Déwi Kunti nyawis nimbal. Lantur ningayang titiang ri sajeroning panyawis dané Sang Déwi Kunti. Rinap kalaning raris sampun wénten pawarah-warah saking Sang Kalika. Ta suksma ujar sami. Wantah suksmaning manah prasida aturang titiang ring anggané déwa, mungguing paicané déwa ring sikian titiang. Maring déwa Sang Kalika Majeng ring sang sané sampun ledang mapaica pawarah-warah, boya ja nénten tios wantah déwa Sang Kalika. Jani ingsun ngawewehin. Duh, déwa, déwa, Sang Mahadéwi Kunti déwa. Nah, jani bapa lakar ngawewehin minakadi paican bapa. Marepa tekéning déwa. Nguncar mantra mangda jati. Nah, rinap kalaning nyané déwa, nunggilang kayun déwa, mangda jati-jati nunggil minakadi angga lan sarirané déwa, rinap kalaning I Déwa ngrastiti. Jangkep 33. Napi kranannyane Déwa, mangda wanti-wanti jani Déwa nguncarang ané madan mantra totonan, apang sida raris jangkep 33 minakadi makéhnyané. Mahadewi ngawit nyembah. Aduh. Risampune raris Sang Mahadewi nampinin minakadi napi luir pawecanan Ida Sang Kalika, irika raris banget pelapan pisan, raris ngaturang sembah pangubakti. Saha mantra sidi mandi. Maka taler raris rinap kalaning ngaturang pangubakti. Kawehin raris antuk mantra sané kalintang sidi. Jangkep sampun Hyang Betari turun medal. Rinapkalaning raris makasami sampun kasiagayang. Saluiring mantra sampun kawedar kahaturang, irika raris mawit sangkaning ledang. Ida Betari mana duning.